Tikulandeni okundomvera paundi panyasa voice box pamene makhala tukambirana nkhani zoti zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Sipanadutsetu ndi masiku awiri atatu omwe chikhazikitseni Commission of Inquiry komanso makomishoni amenewa atalumbiritsidwa ku State House kuti agwire ntchito yofufuza zimene zinachitika pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Koma lero tikumva kuti mmodzi mwa makomishoni amenewa amene wanithu ndi Sylvester Namiwa omwenso ndi mkulu wa bungwe lija la Center for Democracy and Economic Development Initiatives akuti ndithu apanga resign ayisiya ntchito imeneyi ndi atulutsa chikalata kuti iwowa asiya ntchito ya commission chifukwa chokuti mukuona kwawo amaona kuti nkhani ndiyovuta kwambiri komanso amalawi ambiri koma akubanja ndi ena otero akufuna kuti adziwe chilungamo pa zimene zinachitika kuti ngozi ichitike ku Chikangawa mpaka nakupezeka kuti a vice president athu Chilima amwalira. Ndi Sylvester Namiwa amafuna kuti zonse kafukufuku yenseyu kaya ndi mafunso ofunsidwa kaya ndi mboni zonsezi zichitika poyera zichitike pambalambanda aliyense azionere yekha osati zichitika muchibisibisi kapena kuti mukachipinda komata. Ndi iwo Sylvester Namiwa kuti atapangile kaganizo limene lili ku Commission of Inquiry kumeneku akuti anzawo anawatsutsa kwambiri kuti ayi kafukufuku ameneyo sangachitike pambalambanda achitike tu mukachipinda komata. Ndi Sylvester Namiwa akuti anakhumudwa ndi ganizo limeneli ndi anangoona kuti ayi iwowo pofuna ndithu kuteteza integrity yawo kapena kuti chilungamo chawo anangoona kuti ayi ine ntchito imeneyi sindikwanitsa chifukwa kuti ine ndimafuna kuti nkhani imeneyi ikhale tu pambalambanda. Ndi Sylvester Namiwawo akuti tu adzisiya chifukwa Commission of Inquiry ikufuna kuti zinthuzi zichitike mukachipinda komata. Ndi amalawi ambiri alankhula pa nkhani kuti kodi Sylvester Namiwa alondola kapena sanalondole. Amalawi ambiri akunena kuti ayi zimene zimene zimafunika kuti munthu udziyima pa chilungamo ngati sukugwirizana ndi zinthu bwanji kuli bwino ungodzisiya ndi kudzituluka chifukwa chokuti zinthuzo iweyo sukugwirizana nazo. Ena kuti ayi Sylvester Namiwa afulumira kupanga chiganizo chosiya ntchito ngati Commission of Inquiry chifukwa chokuti ngati kunali zinthu zina zotsamwitsa zina zolakwika iwowa anakatha kukhala komweko ndi kumaziona kuti pamawa ripoti ikadzatuluka adzanene kuti iyayi inetu ndinali komweko zimene akambirana si zimenezi. Ndi nkhaniyo ikupanga be develop tidzimva kuti kodi zikhala bwanji pamene pa ndithu kuti poti a Commission of Inquiry a Sylvester Namiwa akuti ntchito ayisiya chifukwa kuti commission imafuna kuti zinthu zikhale mukachipinda komata. Ndi amalawi ganizo lanu ndi lotani kuti Commission of Inquiry yalondola kunena kuti kafukufuku komanso mboni zizipereka maumboni ake mukachipinda komata kapena Sylvester Namiwa ndi amene akulondola kuti ayi Commission of Inquiry imeneyi ikhale pambalambanda aliyense adzimvere yekha. Mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box.